Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Sebelah sini Ustaz. Saya Abdi Zain atau di Malaysia kenal Bocil. Saya dari Aceh. Sebetulnya banyak pertanyaan karena susah mau ketemu Ustaz kan. Tapi kalau saya tanya semua nanti Ustaz nggak pulang-pulang. Pertanyaan saya yang pertama, saya selalu lihat ibu saya setiap saya pulang Jumat, dia selalu baru sholat zuhur. Setiap saya pulang Jumat selalu sholat zuhur. Mak, kenapa tunggu saya? Saya bukan tunggu awak, tapi tunggu habis orang Jumat pulang. Ya. Sebenarnya setahu saya sehabis azan baru zuhur, ya kan? Nanti kalau saya lambat, mak tak sholat pula, gitu kan? Ya. Oke, itu yang pertama. Yang kedua, saya selalu lihat kawan saya setelah kepergian emak dia selalu macam bercakap. Ini pertanyaan dari dia lah. Dia selalu tanya, mak apa kabar? Mak, saya mau kerja dulu. Sekali itu saya tegur. Sebetulnya rasanya kurang baik. Untuk meyakinkan itu, macam mana pandangan Ustadz yang Ustadz tahu? Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dulu masa di kampung, selepas balik sembahyang Jumat, masuk ke rumah, baru mak saya sembahyang zuhur. Jadi bukan mak tuan saja, mak saya pun begitu juga. Dari mana mak-mak kita ni dapat kaji ni? Dari guru-guru dia. Sebab guru-guru dia dalam mazhab Syafi'i ini ihtiyat, kehati-hatiannya tinggi. Tuan-tuan guru sekarang berkata bila waktu zuhur dah masuk, sembahyang zuhur lah. Tapi ulama dulu takut dia. Sebab masa itu jam belum ada lagi, tengok matahari kadang-kadang mendung. Dari mana supaya yakin 100% bahawa zuhur sudah masuk, balik mereka sembahyang Jumat baru. Tapi zaman sekarang terbalik. Bila puan tunggu laki dia balik sembahyang Jumat, tak balik-balik sebab dia minum kopi dulu. Zaman dah berganti, zaman dah berubah. Jadi sebenarnya hukum asalnya macam mana Ustaz? Hukum asalnya bila dah masuk azan maka boleh solat zuhur. Guna azan itu dua. Pertama, masuk waktu. Kedua, memanggil orang, menjemput orang datang ke masjid. Tapi, mana tahu puan nanti pergi ke Madinah, pergi ke Makkah hari Jumat. Sebenarnya perempuan tetap salat Jumat. Perempuan yang salat Jumat tak wajib. Tapi bila dia salat Jumat, maka fardu zuhurnya sudah gugur. Rupanya puan sampai ke Madinah hari Jumat. Sampai airport hari Jumat. Terus saja ke hotel. Nak datang letih atau nak tunggu kunci koper segala macam. Dia dengar azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus saja dia salat Jumat. Tidak sah. Sebab azan pertama di Makkah Madinah belum masuk waktu. Azan pertama hari Jumat di Makkah Madinah. Maka kalau tuan pula yang lelaki nanti solat Jumat di masjid Makkah Madinah, azan pertama saya tengok dia tegak. Awak sembahyang apa? Sembahyang Qobliyah Jumat. Mana ada Qobliyah sebelum masuk waktu? Makkah Madinah, bila masuk waktu azan kedua. Maka yang paling kuat menunjukkan waktu dah masuk bila dia balik. Tapi hukum asalnya bila dah masuk waktu. Cara yang paling selamat. Macam mana kita tahu masuk waktu dah? Senang aja. Tulis. Waktu solat Kuala Lumpur. Enter. Dia bagi tahu. Masuk dah waktu. Masuk. Tak perlu tunggu siapa balik. Solat zuhur. Puan nanti datang ke Riau. Waktu solat Pekanbaru Riau. Masuk waktu zuhur. Semayang zuhur. Salli fardhu zuhri raka'ataini qasran majmu'an ilaihil asri jam'an taqdiman. Sebab musafir jamak taqdim. Jelas. Yang kedua, meninggal mak kita, meninggal ayah kita. Selepas itu dia nak pergi bekerja, lalu dia cakap, mak, aku pergi kerja dulu ya mak. Manakala dia balik, lalu kemudian dia kata, mak apa kabar, mak sihat. Orang yang mak dia belum mati, belum meninggal, dia kata ni budak ni nak gila dah, ni nak gila. Tapi bagi saya yang sudah merasakan macam mana mak saya meninggal dunia, sebelum saya pergi ke Sudan, masa nak selesaikan finish PhD, saya datang ke rumah almarhumah mak saya.
saya sembahyang di tempat dia biasa sembahyang, saya baca Yasin, saya hadiahkan pahala Yasin, saya hadiahkan pahala Fatihah. Saya ambil air di muka rumah, saya siramkan di pokok bunga yang selalu dia siram. Dengan membuat perbuatan itu, rasa hati saya lapang, rasa rindu saya hilang. Pertanyaan ni kalau orang yang mak dia masih hidup, dia susah jawab. Jadi sebenarnya mereka yang berbicara kepada maknya itu, dia amat sangat rindu sehingga dia terbayang-bayang. Cuman rindu dia lebih berat daripada rindu saya. Saya hanya setakat solat di tempat solat dia, saya tidur di tempat dia tidur, pakaian-pakaiannya saya simpan kerana dengan menengok itu hati rindu saya hilang. Saya ziarah ke makamnya, hanya sebatas itu. Tapi kalau sampai dia bercakap, mungkin nanti waktu yang akan merubah dia, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, setahun, nanti lama-lama dia akan berubah. Bagaimana cara menghilangkan rindu ini? Banyak-banyak baca Quran, banyak-banyak baca tahlil. Datang rindu, baca Yasin. Wa in khatimul Qur'ana, kalau dia khatamkan sekhatam Quran, fahuwa hasanun. Imam Nawawi dalam kitab Majmu' Syarah Muhazzab, seelok-eloknya bacakan sekhatam Quran. Datang rindu, kawan tu jangan suruh lagi dia bercakap-cakap begitu, takut nanti dia disesatkan syaitan terus ikut. Datang rindu, buka Quran, baca Quran. Saya tak boleh baca Quran, baca Yasin. Tak boleh baca Yasin, baca Fatihah. Tak boleh baca Fatihah, matilah. Sudah. Untuk almarhumah ma'al Fatihah. Beli beras, beli minyak, beli gula, beli semua, masukkan ke box, antar ke fakir miskin untuk wakaf almarhumah mak. Nampak masjid yang belum selesai, datang tanya pengerusi masjid, apa yang perlu saya tolong. Pergi ke kampung-kampung yang susah, tolong. Maka itu saja yang boleh menenangkan hati kita. Bagi yang kehilangan mak, kehilangan ayah, kehilangan keluarga, mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi dia ketenangan hati, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia Ustaz, cuma saya nak tanya soalan, saya rasa pernah juga orang lain tanya, tapi untuk nak meyakinkan lagi untuk soalan ini, dari segi hidup zaman yang dunia tanpa sempadan, seseorang itu menghantar satu mesej ataupun satu benda yang boleh mendatangkan fitnah ataupun memang sengaja difitnah. Kemudiannya orang yang nombor 2 dapat, bila dia dapat, dia forwardkan kepada grup yang lagi satu. Dalam grup ni lebih daripada 20 ataupun 100 orang. Kemudiannya 100 orang ni pun hantar lagi kepada rakan-rakan yang lain. Fitnah yang dilakukan. Akhirnya di antara mereka ini tahu ini fitnah dan dia merasakan taubat. Mohon taubat kepada Allah SWT. Bagaimanakah dia nak menebus dosanya apabila seseorang itu telah pun tahu dia memforwardkan fitnah itu kepada beratus mungkin beribu orang yang telah pun membaca. Itu soalan saya, Ustaz. Baik. Nama saya Nash Jamaluddin. Masya Allah. Jamal artinya elok. Din, agama. Jamaluddin, keelokan agama. Allah Akbar. Tapi mimnya mesti panjang. Jamal, elok. Kalau pendek, Jamal, unta. Mesti panjang. Jamal. Tapi lebih elok Jamaluddin. Amin. Elok. Terima kasih Datuk Jamaluddin. Ada orang bertanya, mungkinkah agama yang umurnya 14 abad silam, 1441 tahun yang lalu, zaman onta, boleh mengatur hidup kita zaman pesawat terbang? Maka Islam tidak pernah mengatur kita nak naik kereta, naik motosikal, berjalan kaki, atau naik unta, atau naik lembu, atau naik kerbau, atau naik pesawat. Yang diatur Allah adalah bagaimana kita menjalani kehidupan. Maka Islam akan sesuai setiap waktu, tempat dan zaman. Al-Islam salihun likulli zaman wa makan. Islam akan tetap sesuai di semua tempat dan waktu. Bagaimana kalau ada orang membawa berita fitnah? Dalam Islam, dari dulu hingga sekarang, ayatnya sama. In ja'akum fasiqun binaba'in. Kalau ada orang datang bawa berita, fatabayyanu. Tabayyun, bayan, clear, jelas.
Kita mesti clear, betul ke ini? Tanya orang yang tahu. Pada malam ini malaikat-malaikat berkeliling di Ka'bah, maka semua umat mesti melakukan perbuatan ini. Yang posting berita itu di FB, halaman Facebook, dia tulis dari Ustaz Abdul Somad. Banyaklah orang tanya ke saya, betul ke ini Ustaz buat? Maka saya pun post di Instagram official yang rasmi bahwa ini hoax, ini tak betul, ini fitnah. Maka kita mesti jelaskan itu. Bagaimana kalau sudah berlalu? Kirimkan berita ini kepada 20 number WhatsApp group. Bila tidak awak kirimkan 20, maka akan datang 20 penyakit. Dia nak takutkan kita. Itulah gunanya kita ada komuniti, ada pengajian, surau. Kita tanya pada ustaz bila dia terkait agama. Kalau terkait masalah yang lain, kita tanya pada orang yang tahu. Fas'alu ahla zikri, tanya orang yang tahu. In kuntum la ta'lamun. Kalau sudah terlanjur, terlampau, kita tak boleh ulang balik macam mana? Sekarang kita ada laman FFB, ada laman Twitter. Kita bagi tahu, sahabat-sahabat, kawan-kawan, sebenarnya ini memalukan bagi saya, tapi saya nak bagi tahu bahawa saya sudah tersilap, tersalah. Saya mohon maaf. Lebih baik kita minta maaf, minta ampun di dunia daripada kita cari dia di akhirat nanti. Siapa kita? Nabi Muhammad SAW pun naik ke atas mimbar. Nabi meninggal hari Isnin, dia naik ke atas mimbar hari Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin. 5 hari sebelum meninggal Nabi naik ke atas mimbar minta maaf. Man kuntu jalatu lahu zahran, siapa yang pernah aku aniaya, kena cambuknya ke pundak belakang dia, hadza zahri, ini pundak belakang Muhammad, sila balas. Man kuntu syatamtu lahu irdan, siapa yang pernah aku caci maki, sakit hati dia, hadza irdi, ini harga diri Muhammad, sila balas. Siapa yang pernah aku pinjam duit dia, kata Nabi, tuntutlah aku akan bayar. Tegak seorang sahabat. Apa kata dia? Innalaka alayya salasa darahim. Engkau pernah pinjam hutang 3 dirham. Kata Nabi kepada Fadl, Fadl duduk di bawah. Idfa' ya Fadl, wahai Fadl, bayarkan hutang. Itu menunjukkan, kalau kita tanya orang, siapa yang sakit hati pada Abdul Somad, yang dulu pernah sakit tangannya, sakit kakinya, balas. Semua diam. Siapa yang sakit hatinya, balas. Semua diam. Siapa yang pernah pinjam duit, ramai orang tegak. Bayar. Sebab nanti di dunia di mana kita cari dia? Sedang di dunia, di akhirat. Di mana kita cari? Di dunia aja kita payah berjumpa, apalagi di akhirat. Yastaghfuna minan nas wala yastaghfuna min Allah. Banyak orang takut kepada manusia, tak takut kepada Allah. Banyak orang malu kepada manusia, tak malu kepada Allah. Al-haya'u syu'batun minal iman. Malu adalah bagian daripada iman. Yang pernah terlanjur dulu gambar dia, video dia, cakap dia, maka dia bagi penjelasan. Muslimin muslimat, saya dulu pernah silap salah, ada yang dulu pernah tidak ada hijab, maka saya silap dan salah, saya minta ampun kepada Allah. Selepas ini kamu jangan share lagi kerana saya sudah bertaubat. Kalau kamu lakukan juga, kamu akan tanggung dosanya, kamu nanti akan mencari saya di akhirat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Share, buat vlog pendek 1 menit. Itu saja lagi cara menyelamatkan. InsyaAllah, kalau saya sudah bertaubat, Ustaz Abdul Somad, macam mana dosa-dosa saya yang lalu itu? Illa man taba, siapa yang bertaubat, wa amana, beriman dengan iman yang baik, wa amila amalan salihah, dia beramal soleh, amal soleh, amal soleh. Apa balasan Allah untuk yang sudah melakukan 3 ini? Yubaddilullahu sayyiatihim, semua dosa-dosa dia di masa lalu, hasanat, diganti Allah dengan hasanah, hasanah, hasanah. Hasanah 1, kalau banyak hasanat diganti Allah. Mudah-mudahan semua dosa kita yang lalu diganti Allah dengan yang baik-baik. Wallahu a'lam.